Къар джаугъан эди тюнене, бюгюн джолла буздула, тайгъакъдыла. Джарыкъларынг игимиди, къалайсыз, джокъла? Тынч-эсенме. Мен бюгюн келмегенме Учкекеннге, бирсикюн келгенме. Эгечимни туугъан, юйленнгенди къызчыкъ. Аны тоюна келгенем. Насып Къала деген, Аллах разы болсун. Насып Къала деген ашханада олтуруп, тепсеп, ойнап келгенме. Иш этип къалгъанма сени бла тюберге, башха адамла бла тюберге, чегерге, кинола, видеола чегерге, аны ючюн къалгъан эм да, сен да не этесиз деп звонить этген эдинг да, келип тюбейим да, мындама дегенде, Аллах разы болсун келгенинге. Биргелей. Не эте турады ананг, тынч-эсенмиди? Энди Аллахха шукурла, джылына кёре, акъыртын-акъыртын, энди дарман ичмеген, аны джылында къой, джашлыкълада да бола болмаз. Энди алай, алай. Акъыртын-акъыртын, Аллахха шукурла, бюгюннгю кюннге да. Алай. Саламым. Саламым. Эгечиме саламым. Саламым болсун. Джаным, кёзюм, сен кёп джылны телевиденияда, Учкекенде ишлеп тургъанса. Къалай бир джылны, къалай, къайда окъуу алгъанса, кесингден бир хапар айт. Энди кёп джыл дерча да тюлдю, ма. Ну, мен таныгъанлы, къайдам, 4, 5, 10 джыл. Нет? 3 джыл толу, 3 джыл толу да болмай, бир 2-3 айдан 3 джыл боллукъ эди. А, даже, хо, бир айдан. Сора 3 джылны къурулай ишледим, а къалай тюшгенсе ары, окъууунг, башынг десе да, энди анга джери окъуум джокъ эди, тюзюн айтыргъа. Энди баш билимим бар эди. А не зат? Ну, экономика джанындан. Экономика. Ол, энди экономика, ол, энди кёплери, билесе да, энди къуру врачладан къалгъаны. Кёплери мынга окъуйду да, башха ишге тюшеди. Ол бирине окъуйду да, бу ишге. Кесини окъугъан профессиясын, орун джокъ. По профиль. Орун болгъанча да, алай, ма мен авиаконструктор окъудум эсе, мен къайры эсе бирге барып окъургъа керекме, ол ишлерге керекме да. А ма былайда мени ары дери окъугъаным, ма мынга билимим, къайдам, компьютер бла пользоваться этгеним, башха затым келише эсе, ма бараса, тюбейсе да, къайдам, алайда ишлеген тамада, келишемисе, келишмеймисе, къарайды да. Сора энди бу ишлейлик болур дегенни алады. Ишлеймесе, энди къояйым, сен ишлеймесе, керек болур къайсы бирине да. Учкекен телевиденияда не къуллукъ эте эдинг? Чекгенми эдинг, роликлеми ала эдинг? Мен да хо, адамгъа тюбеп, аны джашауундан хапар соруп, къайдам, башха джумушланы, элде, районда не болгъанын кёрюп. Боллукъ эсе, бир сорайым. Эм бек эсингде къалгъан кимледи тюбешинг? Вот кимле? Вот сен алгъан видеоладан эм бек былай сейирсиндирген, джазыуу бла, джашауу бла. Ким болду? Энди ма тюзюн айтайым. Кёпдюле ала, но эм бек былай джюрегинде къалгъан. Кёп да тюлдю, тюзюн айтыргъа, мен кёп ишлемегенме, ма 3 джылны ичинде кюн сайын барып да турмайса, бир кюн барып алгъанынгы, аны джарашдырыргъа да талай заман керек болады. Аны кесген, анга текст джазгъан, аны озвучивать, ауазын салгъан, тышындан, за кадром, алай этген этесе. Сора кюн сайын барып да турмайса. Мен да ма, мен эр киши болгъан амалтын ичинде, ма менча алай ишлегенле, тиширыула, къызла алай болуучан эди. Сора тышына, къошха, алайгъа барып турурча, аланы, къызланы болмайды да. Мени ашырыйла алай. Бир-эки джерге, юч джерге, мал бла кюрешген къош тутханлагъа барып, бек, аланы да кёргюзейик дейди. Энди баш тамада алай десе, да, Аллах, Аллах демеди, мен да сюйюп да бардым. Ма алайда, бир анда Халимат дединг да? Халимат Ильясовна. Ильясовна, Сапарярова. Хо, хо, хо. Ма аны къарнашындан туугъан, Науруз деп, Терезеден Арапчыкъгъа баргъанлай, кюн юзюнде къошу барды. Атлары болгъан? Башында былай суучукъ да бар. Хо, хо, хо. О, болгъан ала да. Хо, ма мен да алагъа бардым да. Къошун айтыргъа юйча этип турады. Машалла. Къошунну ичинде сууу, энди джылыуу, неси да джарашып, аны юсюне да мал башына кийген бёркле, шляпала, не тюрлю затла да, ма бу тенгим, бу танышым андан-мындан келген деп, ол келгенлеге да алайда къонакъбайлыкъ этип, аланы да ма алай бир къабыргъагъа базып, былай къарагъанда, мен былай кёргенлей сейирсиндим, бу къош къойду да, дейсе да, къошда къоясынг, хар юйде да тап келип барып турса, алай да. Кеси. Ол кеси ма алайда Къара суууну айтдынг да, алайда Къара суу чыкъды. Къалай ариу, ол кёлчюкню да ариу эди. Мен чекгенме да, сора ол тал терек. Бутакълары суугъа джете. Сора тамырлары къызылсыман болуп, ма алай адамны чачыча, ма алай джайылып сууда, алайда бабушла бла, эм да къанкъаз лебедь, или къаз дейим, джюзе тура, огъай, къаз тюлдю ол, лебедьди. Алайда инда утка да бармы эди? Макъсат да джангыллыкъмы? Бар эди. Джюзе, джюзе, аны салгъанма да, бир кёп адам къарагъанла. Не затды бу, капилляры какие-то дегенме да, алай ойнап, бир кёп адам къарагъанла, орусла да сейирсинип, сау болсун. Кёресе, и аны кеси джыйгъан да этеди. Биз адамла, къалай айтайым, ма бу джерни башында Аллах джаратхан джаны болгъан малмы, адаммы, хайуанмы, ким, эм кирли адамладыла, эм жестокийге къалай айтыргъа керекди? Ну, аяусуз. Аяусузла адамладыла. Келген, баргъан джеринде бир затны сындырмай къоймайдыла. Баргъан джеринде бир сындыргъан шышаны сындырып атмай, неда атмай кетмей, хата салып кетелле. Ма ол эр киши Халиматны къарнашындан туугъан, атын айтчы энди бир кере. Науруз. Науруз чыгъып, ма алайын джыйып, ариу тутады. Аллах анга ариу джашау берсин, ёмюрю узакъ болсун. Мен да баргъанма, Науруз, биз ары къарайыкъ, бизни кёре эсенг, Аллах санга бир уллу игилик берсин. Сен Къарачайны ма деген джашыса. Аллах разы болсун, мен Наурузчала да кёпдюле. Да, кёпдюле. Аллах джашыланы. Бу сагъатда ол тюшдю эсибизге. Мен тюбегенлерими юсюнден айтама. Ансы башхалагъа да тюбедим, ала да бирер тюрлю мен сейирсиндирирча, мен тамам, машалла деп, ма алай тюбеп, ушакъ этип, алай башхалагъа да этгенем, сёз ючюннге. Ну, муну къошунну ичине да киргенем, башхалагъа алай мадар да болмады. Ансы ма алайда Бурлакъланы Ахматха да баргъан эдим, Ючкекен башында. Ол да алайда кёл этгени да бар эди, ма алайда ийнек да сауап, ма ол къошну башыны джанындан кесип чыкъгъанды. Машалла. Сёзден. И мен алайда сейирсинип айтхан билимин ангысын. Хар ким адам бир затны билгенликге барын да билип баралмайды. Ол билгенни хапар айтады. Мен айтама да, кесими джашауумда не андан да кёргеним джокъ, не окъуп билгеним джокъ, сёз ючюн. Алай айтды, ма бу кёлге, дейди, чабакъчыкъла тюшюп туралла. Къайдан тюшгенин билемисе, дейди. Сора мен сейирсиндим, бу учуп келликле, бу къайдан чыгъарыкъла, мен кесим... Ол сёзню айтып эсе, учуп келликле. Ну, энди мен ол сёзню къайсыны айтханын эсиме тюшюрюп айталмайма. Хо, сора учуп келирге болуп, аны ючюн айтдым. Ну, мен ма кесинг ангыласанг, не да кесинг келтирип джибересе да, ичинде чабакъ десем. Алала, дейди. Ма бабушла, къанатлыла барып башха кёлде чёгеле да, алайда къайдам, кеслерини джумушларын этедиле. Алайда башха чабакъланы икалары барды энди, бизнича не дейик анга. Вот. Хызыр. Вот ма аны икрачыгъы, дейди, муну къанатына. Ырхызлары болмай? Алай эсе да. Сора? Къанатына, тюбюне джабышады да, дейди. Ол алайдан къалып кетмейди да, бабуш алайда табалгъан тапды, эталгъанын этди, къайдам, джумушчугъун, кесине чабакъчыкъ, макъачыкъ не тапхан эсе. Аны ба учду да кетди башха джерлеге, бара, уча келди да, къайдам, къалай бир келди эсе, бу кёлню кёргенде, энтда мында да бир джукъ табар эсем а къабаргъа деген да, келген да олтургъан. Онга джабышхан ол икринкачыкъ бир бёлек заманда хаман алайда бегинип туруп да, тюбюню юсюнде, былайда тюшген да къалгъанды бу суу. Ол да тюшген, тура тургъан да, чабакъчыкъ ёсген да къалгъан. И ма алай къуралып, къуралып барып турады. Сейир хапар. Сейир хапар. Биринчи эшитеме, джамагъат. Кёремисиз, къанатлыла къанат тюплеринде келтирип, къалай айталла? Кеслери да билмегенлей чабакъланы джайгъан. Машалла. Бу табигъатны кючюне бир къара. Немени, слонланы юсюнден, пиллени юсюнден архитектор леса дейле да. Слон архитектор леса? Ну, айталары, алай айтады. Аман тереклени алалла. Ол тапханын ашайды да джер-джерде. Сора ол, энди алай айтханыма, обедный, ол ашагъандан сора урлугъу ичинде саулай эрип да чыкъмайды, эримегенлейине, кире къалады да кетеди, джер-джерде, баргъан джерде. Малланы киринде урлукъчугъу джангыдан терек болады да, ёсген этеди. Ма анда аракъда ашагъан урлугъун ма бери келтирип, аны Аллахны немеси, джазыуу, къадары алай болуп, ма алайда ёсген этеди аны тереги. Аны кибик, ма бабухланы ёсюую бла Аллахны къадары, ма мында, анда болгъан чабакъла бери келген этеди. Сора ма алайда бу, ол чабакъла ашау тапсала, былайда кеслерини джашауун тапха санасала, джашайла да, айныйла да, къуралыпла да кетелле былайда. Алай муну джаратмагъан, бу андан ары джашаялмай къалгъан болса, къайтам башха къанатлы ким болса да, мындан ары къуралалмай да къалып кетеди былайда. Алай джашау, сейир затлары Аллахны кючю бла кёпдю. Молодые люди, сотрудники этого прекрасного кафе, когда у вас ведутся съёмки, как вы так ведёте себя? Громко разговариваете, подхихикиваете. Ну, пожалуйста, потерпите нас ещё 10 минут. Всё, что я говорю, это будет в интернете. Так, сора? Да, Аллахны къадары, кючю кёп, кёп. Къайда бу окъууунг, къайда бошагъан эдинг, ма ол нени окъууунг? Ма былайда, ма былайда Тамбийланы Аубекир институт ачхан эди да, РГУ дейди. РГУ. Дуния бла бир адам биледи аны. Аны адамланы юсюнден да айтсакъ, ол этгени, ма алайда ачханы, энди кесим тукъумдан адам деб айтханлыгъымда тюл, башха болса башханы да айтыргъа. Ма аны тышына кетиб айланмагъанлай, уллу ачхала джоюб айланмагъанлай адамла, ма алайда окъуу да алыб, билим да алыб, анга кёре ишлеге да джарашыб, алай этиб. Былайда болмаса, андан джууугъу къайсы Нарсана, Черкесск, Карачаевск, къайдам, узакъдан узакъ, бизни ючюн. Былайда болгъан амалтын джукъгъа да баргъан джокъ, общежитие, квартира излеген да джокъ. Хар ким, ма, райончула, мингле бла окъуб, билим алыб, сёз ючюн, бирер джерге окъумай къаллыкъ адам бар эсе, ма аны юсю бла алай да болгъан эди. Энди Аллах разы болсун, ма. Ишлеймиди ол институтда энтда? Энтда ишлеген хапары бар, кесек бир тюрлюрек этген болгъан дейме, айтыргъа, не кере, мен толу хапар айталлыкъ тюлме, бусагъатда мен аны кёбден бери баргъан да этмегенме. Ишлеген хапары бар, айтыргъа. И сора дагъыда бир зат, аны сорайым. Учкекеннге эл деб не къоялла, ну, орусча село деб. А Учкекен Къарачай шахардан уллугъа санайма. И болумлу, эл бир тюрлю болумлу. Да, аны биринде политикасымы барды, биз билмеген. Огъесе энтда кёчмей туралла, эндими кёчерге? Кёб аны этгенле, кърал тамадала айтадыла да, ма бир 90 этажка ишлегеннге городок, микрорайон, бир зат дейле, бирине бурундан эл болуб келгеннге статусу дейле да, аны тюрлендиреле да, бирин алай этелле, бирин былай этелле. Энди аны толусу бла айталмайма, мен аны ючюн, неме, бу хапарла излеб да айланмагъанма. Амин, ма бу сизни районда, сизни шахарда, элде, ма Учкекен элде, былай къоллары уста болмагъан къурулушла болалла, заводла, бардыла, келдиле, анда ишлерин этдиле да къайтдыла. Бизде бир джети завод ма алай атылыб, бир-экисин башха тюрлю джарашдырыб зат этелле, къалгъанлары алай туралла атылыб. И юйле да, ишлей келгенле да, джети этаж, беш этаж, алты этаж, ма алай атылыб, 20 джыл иш турады. Сизде аллай юйле бармыла, аллай къурулушла бармыла ма бу районда, элигизде? Энди ма заводла, предприятияла джер-джерде бола тургъанла бизде да, сёз ючюн, ма алайда Первомайскийде кирпичный болгъан, Первомайский сырзавод болгъанды. Ала бусагъатда джокъдула, не? Бусагъатда ала джокъдула, алай а была къайда эсе да элни къыйырында тюлле да, узакъ, элден узакъ болмай. Былайда энди элчиле оланы энди сатылгъанла да, бирерине бирер кесек джетгенди. Кеми мен бу кесегин алгъанымдан ичинде бири мойка этгенди, кюзле джууады, кеми цехле этгендиле, алайла, былайла. Ишлери, айтыргъа, мен билиб, бош тюлдю. Алай, алай. Къарачай, Малкъар ишлеген миллетди да. Бизни элтиб тундрагъа атсала да джашарыкъбыз деб турама. Къалай айтайыкъ? Джангы джыл. Ишлерге эринмеген, ишлерге огъай болмагъан, энди къайда да Аллахны игилиги бла джан асрарыкъ болур, сёз ючюн. Эртдерекледе былай бери Бошиваладан бир биреулен сылаучу, массаж этиучю келген этген эди. Мен былайда авиабилет... Эртде заманда? Ну, бир 3-4... Сторожевойдан киеуюмдю, Зулкъарнай. Алаймыды? Атын унутханма, терезечиди. Терезечи, сора ол башхады. Сылаучу эди ол. Ма Москва бла Питер алай анда, экисини арасында тургъаны алайды. Ол тюлдю сора. Сора анда бир былай бери келгенде тюбеп, бир кесек ушакъ этген эдик, энди адамла, джарыкъ адамла тюбесенг, артыкъсыз да бек ушакъ этеринг келеди, халын соргъан эди, сюесе. Сора и алай этди. Хар адамгъа санагъат керек болгъан этеди, дейди. Профессия, къол билими, ол бу, дейди. Ма мен, дейди, сёз ючюн, къалайгъа элтип, къайсы къралгъа элтип атсала да, мени усталыгъым барды, дейди. Мен адамны сылай билеме, дейди. Былай къарагъыла, дейди. Атлагъанына кёрген этеме, дейди. Саулугъу орнундамыды, тайгъаны бармыды? Сора ма барып, ма Испанияда, Америкада, къалайгъа тюшюрселе да мени, дейди. Мен къолумда сомум джокъду. Мен охранник, алайда къараул ким бар эсе, дейди. Кимге тюбесем да, и сен ма былайынг ауругъанын мен кёрюп турама, мени былай немем бар, санагъатым бар, сен билген этеме. Десем, дейди, кел бир сыла дерикди да, дейди. Мен анга сылагъан ючюн къуру саулукъ къаллыкъ тюл эди, дейди. Гырджынлыкъ, азчыкъ болса да гырджынлыкъ болгъан эди. Вот, санагъат кимге да керек болады. Къол билирге керек болады. Тюз айтаса, Амин. Аны айтханынг сагъатда сагъыш этсем, сен айтханынга сагъыш этсем, мен, ишлерге сюйген иш табарыкъды кесине, хому? Ну, хо, орусча бир айтады. Заводла, къурулушла болмагъанлыкъгъа, ол юйюн тутаргъа иш табарыкъды. Тыгалас этерге кюрешеди да хар адам, сёз ючюн, не ишлерге керек болады, бир тыгалас этерге керек болады, не урларгъа керек болады. Урлагъан джарамагъан амалтын, не закон бла, не дин бла джарамагъан амалтын тыгалас этеди миллет. Юйдегим къуру кеси джашамайды да юйню ичинде. Ким сатыучу этерге кюрешеди. Ма дуния бла тюкен не ючюн ишлеген тураса? Хар ким башына тыгалас этип, юйдегими асырайым, бир зат болсун, хайыр болсун деп. Алай а, ма заводла ишлеп тургъанла болса, алайда соцпакет, отпуск, ол, бу, неси да джарашып тургъан болса, адамланы кёбюсюне, ма былай тилип тургъанланы эслерине да келлик болмаз эди, тюкенле, башхала, бир затла ишлейик, анга кёре джашайыкъ деп. Бу айланы тутхан, ишлеген да бир къыйын, аны бардыргъан да бир къыйын, дуния бла бир къыйын да ол, сёз ючюн. Башынг ауруургъа керек болады, ишлерге керек болады. А завод, зат, не тюрлю предприятие, поликлиника, къайдам, къайда болса да, бир джерге джарашсанг, ол кесинг ишчинге сагъышын этген болмаса, анда юйленнгенден сора сагъыш этерге да керек болгъан болмаз, артыкъ бек. Энди аны бла джашап, ол тынчыракъ болур, ол сёзню да джашауу. Поликлиника деген айтханынгда эсиме не келди? Бир тиширыу ауруп турады, кёре баргъанма Терезеде. Сейир, давленияны мерить этип, не зат этерге да ачха керек болады дегенча. Къайдам, хар бир затха барып кесинги ачхасыз, саулугъунга къарагъан аздан-аз болуп барады. Джояргъа керек болады. Сизде къалайды бу джанда, Гитче Къарачайда? Бармыды аллай тарыгъыула? Энди къралда. Къайда да болур, ол бютеу къралда алайды да. Хо, къайда да алай болур. Бу алайда бесплатная поликлиника аты алай, алай бир къауум затлагъа, УЗИ, рентген, къайдам, башхасына, укол этгеннге керек бола болур, кесек тёлерге. Алай а ма бери джанына платный поликлиника деп болады. Ачха тёлейсе, хар заты немеси болады. Этдиле да бердиле, аман. Сизде алай прямо официально платная поликлиника депми барды? Ма центр здоровья бар, ма алайда. А, ангамы айталла платная поликлиника деп? Хо, энди мен алай сёзден айтама. Центр здоровья бар. Бараса алайда, сёз ючюн, монитор салыргъа керек эсе, очередь джокъ, бесплатный да, сёз ючюн, поликлиника очередь бир айдан сора кетеди, сеннге очередь дейди да, сёзден. Къайдам, УЗИ-ге, затха, орнунда УЗИ болмай къалгъан хапарланы эшитиучюбюз, сёз ючюн. Сагъатда именно бюгюнлюкде къалай эсе, билмейме, эртдерекчикледен айтама мен. Алай-алай болгъаны бола эсе да, къайдам, бир-бир специалистле джетмей къала эсе да, былайда аллай уллу сомунг тёлединг, этдинг да кетдинг деп, аллай хапарланы эшитиучюбюз энди, кертисин, мен джангыла эсем да, Аллах да билген кертисин. Не этсек да, джашай барлыкъбыз. А быллай ачха, саулукъгъа къараргъа да, анда джашау тюрленип барады. Хар затха да тёлерге керекди, тюзю да тюз болур ол. Но алагъа тёлерча, бизни къартлыкъ ачхабыз да кёбюрек болургъа керекди, тёлеую, айлыгъы. Эм да ишлеген адамланы да, сен ишингде, къайдам, 20 000 ала эсенг, 30 000 болургъа керекди. Биз да керек джерде бере-бере барыргъа керекбиз. Ол да адет болур деп турама. Саулукъ болсун миллетде. Дин, тин, чарх саулукъ болсун. Къайдам. Былай джаш адамланы къалай кёресе, эр кишилени, къызланы, кеслерин джюрютгенлерин орамда, миллет джыйылгъан джерде, къайдам, былай сен уже, къайдам, уже юйленнген адам, чачынг да баймакъгъа джете башлагъан, азыр деп сагъышдан, къайгъыргъанынгдан хар затха, джаш адам болгъанлай, агъарып барады башынг, тукъумчаларынг. Къалай кёресе кесингден джаш адамланы? Ма бу 20 джыл, 18 джыл, 16 джыл, 15 джыл, ма ол сабийлеге андан сора кёчербиз. Къалай кёресе молодёжьгъа? Джаш къауумланы да, Аллахха шукургъа, былай бир аламатлары да бар, ашхылары да бар. Ма мынга уа джанымдан юлюш этерем деп, ма алай алайла да бар. Сора халиден уллу хапарла болмагъанла да бар, кёзден айтыргъа. Ну, энди, былай, общий алып къарасакъ, энди, Аллахха шукур, Аллахха шукур. Андан да бир озгъун чыгъып къалмаса, кёзден айтыргъа, джокъ да, болуп да къалады да алай, энди беш бармакъда бирча тил болуп къалады алай. Аны айыбы джокъду, мен ангылагъаннга кёре. Ну, анга ангылатыргъа ата, ана, устаз, хоншу, бара тургъан танымагъан адам да айтыргъа керек. Болушугъуз, джашчыкъ, алай этме, къызчыкъ, былай эт деп. Биз къоркъгъан этебиз айтыргъа ол сёзлени да. Не ючюн? Не ишинг бар дерге, джууап берирге боллукъла. Не ата-ана эшитип, ненг къалгъанды мени сабийимде деп, аллай хыныла барла, хыны адамла. Себепден, къайдам. Энди ата-анагъа да, сёз ючюн, биз гитче заманда, энди сен гитчерек заманда да алай болур эди. Сабий хата этсе, биреу урушса, ата-ана урушханнга айтхан сёз айтхан джокъ эди. Сабийни кесине хата нек этдинг деп, ата-ана да анга урушур эди. Кесинг адамча нек джюрютмединг алайда деп, сёз ючюн. Бюгюнлюкде энди кесек бир тюрлю болур ол джаны бла. Алай а аны барын да тюзетирге боллукъ болур, Аллахны игилиги бла, нек, къалай. Айтханлай тургъа керекди. Юйде билген адам. Ма сабийге башха, ма адет ма былайды, анга кёре джюрюрге, атларгъа керекди. Ана тилинги билирге керексе, ана тилинги билмесенг, къарачайлы, малкъарлы болгъанынгдан тохтап къаллыкъса. Ма, айтхан, без роду, без племени бир боласа, оруслагъа да, сен орусча уста билгенинги, сен алагъа къачан да чужойса. Ана тилинги билмесенг, кесингкилеге да чужой биреу болуп къалыргъа боллукъса. Сен ючюннге бир беш-алты адам биреулен ючюннге орусча сёлеширге керек болалла. Кесин ана тили, Аллах берген тили бир болмайды. Адет, намысны, динни юретилмеген халисиз болады, къалай атларгъа билмей къалады. Сора ол бюгюнлюкде ма машина джюрютюр ючюн праволагъа окъургъа, джюрютюрге юренирге керекди да, аны кибик джашаугъа иерни аны бла сабийликден, школ замандан халиге юретирге керек болады. Ма былайгъа барсанг, ма былай эт, уллугъа тюбесенг, сый бер, гитчеге не кёрсенг, башын сыла, къайдам, анга кёре. Кесинг ариу адамча джюрюп келе тургъа керексе, алдауут болмазгъа керекди. Къайдам, ма алай бош затланы, орусда бир айталла, что такое хорошо, что такое плохо. Ма ол затланы ангылатыргъа, юретирге керекди. Юйде, садикде, къайдам, къайда, школда, любой джерде, къалайда болса да, айтханлай турургъа керекди. Сора ма биз да, сёз ючюн, ма ютубха чыгъып, видеола снимать эте эсек, муну анда-мында болса да, ол затланы салына турургъа керекбиз. Аллай затны юсюнден хапар айтхан адамлагъа тюбеп, аланы кёргюзюп, сиз да миллетни халисини, адетини юсюнден бир хапар айтсанг, къалай этсек, ма бир да халиме тилесем, да. Ол да бек уста биледи, ма аллайланы кёргюзюп, соруп, акъыллы адамлагъа, билген адамлагъа сёз бергенлей турургъа керекди. Сора Аны кибиклени айта тургъанларын кёре-кёре турсала миллет, сабийле, ёсюп баргъанла. Алай, а деп, былай кёреме деп, анга кёре атларгъа кюрешген этелле. А биз аны этмесек, энди, айып этмесин, алай этмесек, дуния бла бир орус тилде, бизни къралыбыз уллу къралды, кёп тюрлю затла барла. Аланы адетлерине кирип баргъан этеди, аланы сёз тиллерине кирип баргъан этеди. Аланыкъын алып барады, кесибизники, биз джукъ айтмасакъ, бизники джокъча болуп къалады. А биз айтсакъ, а, былай да бар, кёреме, мында билирге керек, кёреме деп. Сора аны кибик ма тойгъа келдинг да, тойда, свадьба къууанчлада, ол заманда адет былай кёреме деп, ма иги этгенлеге да сый бере билип, башындан да сылап, къайдам, аперим деп, ма иги джаш, кёремисе, къалай тап турду, башхалагъа да эшитдирип, ма, деп. Сора анга сый бергенин кёрюп, башхала да, билмей эсе, ала да, мен да билир эдим, мен да тырмашыр эдим, кесиме да ариу айтдырыр эдим деп. Ма аланы мотивация чыгъаргъа эте тургъа керек болурбуз деп айтханма алайда. Тюз айтаса, Амин къарнашым. Мени сартымдан, кёп терслик устазлада, ата-аналада барды. Энди чыгъармачылыкъ бла кюрешген, дин бла кюрешген, назмучулукъ бла, ма бу чеккен съёмкала бла кюрешген адамла, аллай инсанларыбыз, адамларыбыз мектеплеге барып, сёлеширге керекле. Кирип, ма, ФАД дейме классха. ФАД-ха кирип, сабийле бла ана тилде сёлешип, оюн халда сёлешип, бир затла айта, аланы да бир зат айтдырыргъа учундура, бир бош саугъачыкъ, не зат, къайда, ма бир оюнчакъ араба, араба деп машинагъа айталла тыш къралда. Ма быллай болсун уллулугъу, о, машина санга деп, къаллай бир кюлкю, къууанч боллукъ эди. Этмейбиз. Сан бир джылда, сан бир, мен назмучуланы чакъыралла деп билмейме. Бурун заманда арыгъан да эте эдим. Ыйыкъ сайын эки кере бара эдим. Бир мектепге, ол мектепге, бери, ары сёзле. Бусагъатда къуру мени тюл, башхаланы да уллу чакъырып кёрмейме. Сёзден, сен къаллай бир сейир зат айтыргъа боллукъса ана тилде. Кесинги джашауунгу юсюнден, кесинги тутхан ишингден, ненча адам сеннге ушайбыз деп, Аминча болабыз деп. Съёмкала этип, къайда, джашла, меннге джиберигиз, мен да аланы ма былай джарашдырып атхан этерикме, атыгъызны да джазып десем, ала да сейирсинип, сейир затла, къайдам, кючюкню алалла, аннясын, аттясын сёлешдирелле, киштикчик бла ойнайла. Ала чегип, аланы сеннге бере турлукъ эдиле. Биз, уллула, унутабыз сабийлеге керти эс бёлюрге. Ашатып, ичирип, ха, школгъа ашырдыкъ, тюбедик, ма аны ишге санайбыз. Андан сора да ишле, ой, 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 къалай айтайым, 48 сагъат, 24 сагъат барса бир суткада. Ол азды. Ала бла, билмейме, кёп сёлешип турургъа керекди. И сора сабийле окъумайла, бирер телефонну бизнича, ма мен да телефон бла джукълайма. Бир Аллах, а меннге урушалла, арлакъ сал кесинге, къолум джетерча салама сора арлакъгъа. Аны айтханым, сабийле бла тюберге керекбиз. Ма, кел, барайыкъ, сен, мен, энтда кимни болса да алайыкъ да. Кесибиз барып, сёлеширге келгенбиз, бизге бир классны беригиз деп. Бир кюн бир джерге барайыкъ, бир кюн бир джерге барайыкъ. Алай этейик, башха тюрлю билмейме, аланы тюзеталлыкъ тюлбюз. Телефон да аланы джашаулары, биз да алайбыз. Къалай этейик, ана тилни сакъларгъа, динибизни сакъларгъа, тин байлыгъыбызны, культурабызны сакъларгъа биз барып юлгю кёргюзюрге керекбиз. Бир тюрлю сёз бла и кёрюнюш бла да кёргюзе турсакъ, иги боллукъ эди. Къуру школлада тюл, балабакъ дейме, садикледе, ишде балабакъ, къарачайча. Ол балабакълагъа да барып, анда да бар эдим. Бусагъатда джукъ этмейле. Ишибиз кёпдю дейле. А не зат иш, джазып туралла отчётла. Муну этдик, аны этдик, муну этдик. Баш кюнде, бош кюн бирер министрге отчёт эте туралла. Министр деп, къайдам, горономуду, райономуду, ма алай директормуду, отчётла этип туралла. Къайдам, къургъакъ сёлемеге керекди, ишлерге керекди да. Мен ангылагъаннга кёре. Энди ана тилде джырламайла сабийле, джокъ элле. Джыр китап этгенме. Согъуп кёрмейме, кел джырлайыкъ. Джокъ. Ана тилни кескин билир ючюн, энди бир къауум айтады, ма Мамчуева, Чучуланы Динаны айтханы, сёз ючюн, школлагъа кюреп турургъа да керек тюлдю, ана тилни юйде билирге керекди дегени. Ол айтхан тюз джер да бар, алай а къуру ана тилни юйдегиде бары да этерге керекди, мен ангылагъан кёре. Ол немеде айтханлары, аллай сёзле бар да, орусда «среда определяет» деп. Сен юйде не къадар кюрешгенликге, алай а кюреш деген болмайды. Керти да, ол телефон болду, бир сабий бла кюнюне 1 сагъатны ушакъ эте болурламы ата-ана, ишге башларын атып. Ол школда, ол къайдам, ол джыйылгъынчынга дери. Аны не зат ашатайыкъ, не зат кийдирейик деп, ол сагъыш болгъан болмаса, не зат къарайды, бу эси къайдады деп, аны... Бирге китап окъуюкъ демейле, кел, ма бу джыргъа тынгылайыкъ демейле. Къайда джырчыкъгъа юйренчи, мен сеннге 5 сом береме, образно айтама да, сёзден, джокъду. Китап дегенлей, китап, сабий китапла да джокъ, чыгъаралмайма, майна 15 рукописима туруп тура, чыгъаралмайма, ана тилде. Анга спонсор керекди. Спонсор, къайдам, бурун заманда, джашыракъ заманда бетиме къара къазанны джагъа эдим да, бар эми десем, Дотаев бар бизде, салкъалыкъ. Атын дженгил айтама дедим да, мэр да болгъан эди. Аллах, Аллах, башым. Ма былай танышым юсю эди. Башын кётюрмегенлей, алай джаза тура эди. Альберт Дотаев. Эки китабыма къол салып, Роза Капушева деп, бухгалтери. Бурун заманда, 20, 25 джыл мындан алгъа. Таныгъан адам тюл эди, башын кётюрмегенлей, подписать этип, эки китабын чыгъаргъан. Ол сейирге бир къара. Башхала да болушханла, но джалынып бара эдим. Мынга уа джалыныргъа да не успела. Ангылагъан адам. Ана Роза айтды, мен кесим айтмагъан эдим. Ма сабийлеге деп, бир сора латин харифле бла джазгъанды назмула, тышында да окъурча ары бери дегенди да. Башын кётюрмеди. Къолунда да, эсимдеди, наручникле, къалай дейди, рукавла кийип, былайлары кюй болмазча бир киеди, не затлары, аллайлары да бар эди. Эсимде, билмейме, эсимде къалып турады. И неме, мэр болуп ишледи, не эсе да узакъ бармады мэрлиги. Иги адам эди, керти иги адам эди. Сау болсун. Бусагъатда да келген иги адам, орусладан махтайла, меннге джууукъ да джетеди. Бармайма, не эсе да уялгъан этеме. Скажет, надоели со своими просьбами десе, ёлюп къаллыкъма. Ну, не мне, а вообще люди дегенча да. Адамла баралла. Кёп адамны тилеклери кёпдю. Кимни юйюнде тауан дейле, крышагъа. Тауаны агъады. Кимни къайдам бир зат, бир зат болду. Барысы да тилекчи болуп мэрге баралла. Хар бирине болушургъа анда кючю джокъду да, сёзден. А мен да китап чыгъарыргъа бир болуш деп бар адам да, баралмай турама. Барлыкъ болурма, эшитсе да, Марат Русов. У нас новый мэр, ариу джаш. Аллах хайырлы этсин. Миллетге да, джерге да. Сау бол. Китапны магъанасын да, чын айтыргъа да, эсиме тюшген былай айтыргъа дегеним. Энди миллетибизни эртеден келген таурухлары кёп, эски китапла кёп. Таурухланы сабийле окъуй билгинчинге дери ата-ана кеслери окъуй турсала керек. Аланы окъуп, 10-15 минутну ингирден ингирге, къайдам, ол заманча болгъан заманча. Окъуп, эки-юч сабий бар эсе да, тёгереклешип алайда. Таурух. Хо, сора ала кеслери окъуй тебреселе, алагъа да сен бир кесегин, сен бир кесегин окъугъуз деп, окъуп бошагъандан сора ма аны не зат айта эди, бу эмеген не айлана эди, муну не зат мураты бар эди, Сосурукъаны деп, ма ол затланы да арада обсуждать этип, аны юсюне хапарлаша турсала, ол заманда уллугъа да, ата-анагъа да хайыр болады. Ма ол къарачайча сёзлени, унутулуп баргъан сёзле бар арада. Биз, короче, дейбиз, уже дейбиз, ол, бу дейбиз, бизге къарачай сёзле, бошадыкъ ол сёзлени, орус сёзлени. Аланы да къоюп, бир къауум сёзле, унутулгъан сёзле да бар. Биз къайгъыландырмагъан сёзле. Аланы эсине тюшюрюп, баргъан этерик кесине. Сабий да ол билмеген сёзлени, билмеген къой, кёбюсюн билмейди сабий, къайдан билликди. Сен юретмесенг, мен юретмесем. Аллай бир хайыры бар. Ма биреулен хапар айтханын эшитгенме. Къарачайча сёлешигиз деп тургъанлыкъгъа, сёлешдиралмадым деп сабийлени. Сора ингирден ингирге ма джата тебреп, ол кесекни китап, ол къарачайча, малкъарча ол китапны окъуй тургъанымда, дейди, къарачайча сёлешиб тебреген эди деб, машалла. Машалла. Ма ол таурухла дегенлей, сейирсиндирейим, сени тукъумунг бла, Байдымат атлы бир тиширыу бла танышама да, Сторожевой элде, станицада. Сен ийнанныкъ тюлсе, ол тиширыу билмеген таурух. Ютубда бир къарарсыз, Тамбийланы Байдымат, сказочница. Ол аллай таурухла айтады, былай кесини да джаулугъун чокъ къысхан эди, былай да бантик этиб, керти бир сказочница этиб, эртте-эртте сабийле деб. Ийнан тюлсе, уллула да тилейле, шо муну бла бир тюбе да, шо муну бла бир неме эт да, сабийле бла олтуруб тынгылагъанбыз деб, бир эки-юч адам джазгъанды. Аллай сказочница, сёз, тил байлыгъы, айтыб айталмайма. Ма алай сейир адамды. Кеси да къураб къоя болурму деб турама таурухла. Сора бир кере баргъанымда, сен миллионла аласа деб, ну, ойнаб айтхан болур, миллионла аласа деб. Энди бусагъатда да айтыб къояйым, миллионла алмайма, 7 джылма да ютубда, 3 джылны ютубда ач къалалла деб да билмейме. Адамла подпискаларым кёб болгъанда, официальный болду. И сора джарашдырдыла, монетизацияны айтайым. Эгечим Салпагъарланы Кулина деб, бек ангылагъан, банкда ишлеген эгечим, двоюродный. Ол джарашдырады да. Ну, ол сагъатда билмейме да, къайдам, ыйыкъда айда эки-ючюк салайым. А энди ол къызгъанма да, ачха ючюн тюл. Мени аллай ниетим барды. Кёбюрек джаны сау адамларыбыз сюргюнню сынагъан. Ол ачылыкъны, ол айтыб айталмазча, ол сыныкъдырыу ишни, сюргюнню сынагъан, Кавказдан алыб, сау миллетни бир 2-3 сагъатны ичине ашырыб, вагонлада, мал джюрютген вагонлада, къалай айтайым, элтиб, Къазахстаннга, Къыргъызстаннга атыб да, ну, ма аллай адамла бла излеб тюбеген этеме. Ма сизни элге да кёб кере келгенме, талай адамгъа. Кел, ма бюгюн Гочияла эсиме тюшдю. Гочияладан былай ариу сёлешген киши бла танышхан эм, джылы келген, ол да хапар айталлыкъды. Къайда танышхан эм? А, Зелёный остров ачылгъан эди, Карачаевскийде. Алайда бир олтуруб тура эди да, былай бир таза кишичик. Ну, менден тамада. Барама да, къарчыкъ, олтуруб саламлашама. Сёлешебиз. Съёмкам да барды, къарарсыз. Атын унутханма да, тынчыб турама. Тамбиев, нет, Гочияев, Гочияев эди. А таурухчу Тамбийланы Байдымат, къарарса, ютубда, хо? Къарамай къойма, бир джазырса, хо. Кёрген болур эм. Ну, ма аллай адамла бла тюбеген этеме. А аны нек тюбейме? Китабны окъуб, ма былай алыб окъуб, къайдам, кеси да, ма быллай китабла сабийле окъугъан этерикле. Окъурукъ тюлле. Сан бири, мингден бири окъурукъ болур, ол да джылы келсе, алай окъурукъду. А сабийлеге ма тынгыларгъа, ата-ана олтуруб, келигиз, ма бу аттягъа, ма бу аннягъа тынгылайыкъ, кёрчюгюз, тынгылачыгъыз, къаллай къыйынлыкъ сынагъанды миллетибиз. Сиз игичикле болугъуз, сиз акъыллычыкъла болугъуз, билимли болугъуз, атыбызны махтау бла айтдырыгъыз саулай дуниягъа деб. Ата-ана да аланы былай эслерин бурса, бир тюрлю аламат боллукъ эди деб турама. Тилге кюч келлик эди, тилни билирге сабийлеге. Дунияда болсун, энди ана тилде сёлеширге керекбиз. Сизде къайсы эсде? Ну, бир танышым, эсиме тюшдю. Экеулен ушакъ этгенле да, сора бири-бирине айтады: «Сен орус тилден бир сёз да къатышдырмагъанлай сёлешдинг», — дегенди да, сейирсиндим дегенди да. Сора ол бири да айтханды: «Орус тилден къатышдырмагъанлай да ангылашып, бири-бирисине не керекди?» — дегенди, андан да бек сейирсинди, дейди. Керек болмагъан джерге аны салып, аны бла хайырландырыргъа не керек? Ну, ма, сен ана тилинги билмеген адам бар эсе, керекди, аны бла тюбе, ушакъ эт орусча, керек, башха тилни биле эсенг, ингилизча да, сёз джокъду. Алай а сени ана тилинги ангылагъан адамла бла. Беш адам, къарачай адам олтура эсе, орусча не сёлеширге керекди? А сёлешип къоябыз, менден башлап, а мен да айтып къояма. Ну, кушайте, ну что вы, девчата, деп иеме. Анам урушама, къарачайча, аланы къояма. Сыйланыгъыз дейме да. Ма менден да чыгъып кете. Не ючюн? 30 джылны мен анда Къыргъызстанда тууп, 30 джылны анда джашагъанма. Орусла бла къыргъызланы ичинде. Мен ана тилни сугубо обиходный дейим, къалай дейим, амалсыз сёзле. Ашарым келеди, ётмек, бапу, къайдам, кел, джукъла. Ма айтым айта билмейме, узун айтым. Юч сёзден айтым эте биле болур эм. Ана тилни билмейме. Сора кёчюп келгенликде, Шыдакъланы келини болуп, эки балачыкъ да биргеме келгенбиз. 78-чи джыл. Къумушха анам юй алып кетген эди. А анам бизден сора андан да кёчюп келген эди. Андан сора, бир джылдан сора. Ананы юйюнде джашадыкъ бир джылны. Сора базаргъа барама, сейир хапар айтайым. Черкесскеде базаргъа. Былай барама, бу автовокзалны къатында, былай бир тиширыула, эки-юч къатын, ючдюле. А бир тиширыу былай джаулугъун да былай бир интересно къысып, сёлешип, бир затла айтып, ышарып, джюрегим да бир тюрлю къымылдайды, былай бир тюрлю къымылдайды. Кёрмегенме, я, бир тюрлю болама, айталмайма мен сеннге. Джууугъуракъ барама. Сора олтургъанды да, мен сеннге айтдым да, дейди да, анга былай айтады. Сатдым челек бла бир немени, алманымы, дейди, алай айтады. Ала да, къайда бизге налог тёле дейле да, кюлелле, ойнагъан этелле. А мен ол сёлешип, былай джууугъуракъ, джууугъуракъ олтуруб, былай джабышхым келеди. Менден тамада, меннге, ну, къайдам, 30 джыл, анга уа, къайдам, 50 джыл ма алай эди. Сора оруслукъ деген да, бал бетлейим. Бу къыйынлыкъ келмезлик, джууукъдан джууукъ меннге, ары хурджунларыгъызгъа бир къарагъыз, салыныб чыгъыб кетмесин, дейди, алай айтады. Сора бири айтады: «И Парыз», не эсе бир зат дегенде, джыладым, Парыз эди аты. Ол болгъанын ангыладым. Уппа айтама, къучакълаб: «Кто, подожди, кто тебе надо?» — дейди да, былай-былай этеди. Анам: «Парыз, мен джимийме», — дейме, юйде джимий атым бар эди, с детства. «Ким джимий?» — дейди. «Джимийме, ма къарнашынгы къызы, Сейтмазаны къызыма», — дегендейме. Ма былай къолунда бир зат береди, анда ол тебиреди джылаб. Базар ючюн бизге чабыб келген эди. Къучакълайды, уппа этеди. Ма алай тюбеш болгъан эди. Аны айтханым, кёресе, джууукъ текни билмейин, къалай джашагъан миллетибиз не, эллеге чачыб бизни, бирин ары, бирин бери, ата анда, ана мында, сабийле чачылыб, ата ишде къалыб, перелеска деб, къайдам, тиширыула да къалыб, сабийлерин кеслерин ашыргъанла болгъанла. Ма ненча хапар айтды Биберт къарнашыбыз, Халимат эгечибиз, эм да башхала, къалай бир сейир хапарла айталла. Ала, ол хапарлагъа, сабийле, келчигиз, бир тынгылайыкъ деб, заман табалмайбыз. Биз чабышыу, юйюбюзню омакъ этейик. Аны эки джюзюк бар эсе, мени юч джюзюгюм болсун. Чабышыу халдабыз, образно айтама. Аны быллай машинасы бар эсе, Байдыматдан иги болургъа керекди машинасы. Сёзден айтама. Ол бошду барысы да. Керекди, тюздю, иги юй да керекди, иги машина да керекди. Бусагъатда ни туды, ни сюды болады машинасыз. Кесим джюрютеме, келдим да къалдым Учкекеннге. Ну, биринчи байлыкъ сабийлени ана тилни сюерге, джуртларын сюерге, юйде ананы, атаны сыйын кёрюрге юйретирге борчлубуз барыбыз да. Къуру ата-анала тюл, биз да чыгъармачылыкъ бла кюрешген адамла, съёмкамы этебиз, китабмы чыгъарабыз, тюбешиб, айтыб турургъа, ариу айта, оюнла эте, школлагъа бара, детсадлагъа бара, алай этерге керекбиз деб турама. Ол да сёзсюз, алай да алай. Сен да бир ауаз бер, мен да бердим ауаз. Чайыбыз суууду, бусагъат келтирелле, не эсе, уже къолунг бла кёргюзгенди, хант, чайчыкъ ичейик да, бир ауаз айт, аны бла тамамлайыкъ. Не айтайым, энди, Аллах, энди алгъыш этейим миллетибизге. Ары къараб. Аллах эсенлик берсин миллетибизге, кёб ёмюрлени джашаргъа Аллах буюрсун. Иман бла, дин бла, адетибиз бла, намысыбыз бла, ана тилибизни унутмагъанлай джашаб, бир-бирибизге сый берирге юренейик, энди юренейик тюл, кюрешейик, ансы бек сыйлы адамларыбыз кёб, сый бере билгенле да кёб. Билмегенле да бар, но билмегенлеге да юрете барыргъа керекди, сёзсюз да. Не айтайыкъ башха? Джетишдирмегенлерибизни Аллах болушсун джетишдирирге, алай-алай этиб барыргъа. Билмейме, мен да сёзню омагъын кёб айта билмейме. Ариу сёлешесе. Сенича сёлеше билсем, мен кесими бир да бир насыблы тиширыугъа санарыкъ эм. 50 процентине да джетмегенме сен билгеннге. Аллах айтса, джетерме. Энди бир 2-3 джыл джашасам, юйленнджикме. Анга сукъланама, ариу сёлешгенлеге, сенича. Ол энди ана тилсиз болмайбыз. Энди ана тилин билмегенле да, биз да джашайбыз дерге боллукъла бла, алай а толу миллетни адети кетген этеди. Миллетлиги. Биринчи, хо, миллетлик, биринчи тили кетсе, адет-намыс да кетген этеди, аны бла миллетлиги да кетген этеди. Тамбласында. Къара эсе, не зат китабда эди, ары джазылыб турады. Къуруб баргъан тиллеге. А, да, хо, ЮНЕСКО-ну. Алай кетдими алай? Хо. Къарачай-малкъар тил. Хо. Кавказда къуру биз да. Къарачай-малкъарым, бир эс бёлюгюз. Бизни тилибиз тас бола баргъан тиллени дефтеринде, тизмесинде, списогунда джазылыб турады, сёз ючюн. Бизде, ма бусагъатда биз ана тилде сёлеше эсек, толусу бла сёлешалмайгъанла барла. Джашладан. А сабийчикле кёблери, мен кёб юйде туруб чыкъгъаным болгъанды. Къарачайча бир сёз да билмеген орунда ала эле кёбдюле. Ма орусча уа, тамам орус, орусну кесинден да уста Алай, алай, алай. Алай а, аланы ма бусагъатда энди юретиб къоймасанг, уллу болгъандан сора юретген бек къыйын боллукъду. Аны бла ким кюреширикди? Ана тилни юретейик деген уллу адамла аллай джерледе джокъдула. Ма бусагъатда уллугъа къой эсенг, сабийле огъуна орусча къараргъа сюелле, не затында. Сёз ючюн, кстати, айтыргъа, ма бу видеола, мультикле, кёчюрюлгенле барла, ма аллай затла бла да. Къалай киши этген эди, ким эди, Къумсат, дженгил айтама дедим да, Татаркъулланы Али, ол мультиклени этиб, сабийлеге ана тилде сау къаллыкъ. Бир толу иш этген эди Али, Аллах разы болсун, Али, санга. Ну, энтда этерге керекди, тюрлю-тюрлю затла. Этерге керекди. Адам бир киногъа къарадым, бир мультикге къарадым деб тохтаб къалмайды да, энтда джангыдан кюн сайын, кюнде кече джангыдан къараб турургъа сюйген этеди. И аны кибик, ма, бизни къралда да, тыш къралда да мультикле джангыдан чыгъарыб барыб туралла, джангычыкъланы. И хар бирин джангы келген сайын аланы да кёчюрюб барыргъа керекди ана тилге. Аны кибик, ма бу Эльбрусоидни студиясы бла тохтаб да къалмай, хар элде болмай эсе да, ма бу район аралыкъда. Район аралыкълада, хар шахарда дегенча, уллу элледе болуб барыргъа керек болур деб акъылым бар. Бири муну кёчюрюб, бири Мауглини кёчюрюб, бири тамбла ол бирин кёчюрюб, сёз ючюн, Винни-Пухну сёзюн айтыргъа, кёчюрюб барыргъа керекдиле. Аны кибик, Татаркъулов Али, Аллах разы болсун, бек кёб къыйыны, бек кёб аламат иш этген, сёз ючюн, ол джаны бла. Но ол бизге юлгю кёргюзген, сиз да аузу бла айтмагъанла, сиз да этигиз деб. Ол юлгюдю. Хо, хо. Алай энди кёчюрюрге да огъай болмагъан адамла бар болурла, алай аланы бир джерге джыяргъа керекди. Аны бла профессионально кюн сайын кюрешиб турур ючюн алагъа да бир хакъ чыгъарыргъа керекди. Ол сом болмаса, ким чыгъарлыкъды аны? Ансы кюн сайын ишлеб турур болурла, алагъа да барыб, алагъа да дауларыча ачха тёлеген адам да даулагъан этелликди. Бюгюн не этеллигиз, эталмайсыз, келигиз, сиз къоюгъуз да муну, сизни орнугъузгъа башха адамны келтирейим деб айталгъан этерикди. Ансы кеси аланы этиб айланнганнга киши да даулаялмайды. Мен сеннге ачха тёлейме да, ишле деб да айталмайды. Вот аны кибик кёб затла барла, ана тилни унутдурмай, ма кюнде кечеде этиб баргъан. Ма сёз ючюн, Терезе элде эртдерекледе аллай хапар, тарихибизде ма аллай хапар бар. Ма делопроизводство дейле да, ма ол ишлени ана тилде бардырыб тургъанла, къарачайча тилде. Ол бек аламат иш, ишле, потому что нек десенг, ол делопроизводство орус тилде болгъан амалтын, ма къайсы бири да школлада, медицинада, къайдам, ма бу сельсоветледе, къайсы биринде да орусча сёлеширге керек болду, орус сёзлени хайырландырыргъа керек болду. Сора ол андан былай орусча сёлешген заманда къарачай былай тили, кесини тили керек болмагъанча къалыб кетеди тийреде. Ол кесибизни былай бир анда-мында бир бир-бирибизге тюбеген заманда бир-эки сёз айтсакъ, айтдыкъ ол сёзню. Анда унутула барса, саулай орус тилге кёчюб да къалдыкъ, сёзден айтыргъа. Сора ма школланы юсюнден хапар айтхан энди, Татарстанда, къайсы джерде бар энди, бири пятый классха дери окъутады ана тилни, бири сау школну ана тилде окъутады. Ма болгъан предметлени да, физика, химия, нени да ана тилде окъутхан этген хапарлары бар. Японияда сабийге къайсы классха дери баргъынчынга дери дейди, талай джыл болгъунчунга дери дейди. Тиш къралны башха миллетни тилин бир сёзчюкню эшитдирмейме иш этиб. Бу ана тилни таза иги билиб, а ол башха тилни башха тилча юренсин, билсин, артдан 20 тилни билиб келе эсе да билсин, сёз ючюн. Алай а сабий аллындан къайсы тилге юренсе, орус тилге юреннген сабийни ана тили къайсы болады? Ана тили ол да орус тили болады. Къарачай тил, ол анга кесини тили болмайды, миллет тили, ол чужой болады как раз. Сора ёсе баргъан заманда, джашауунда къалайда орусча сёлешилген джер бар эсе, къауумла, адамла, джерле, алайгъа барыб, алайда кесин как дома, уютно чувствовать этген эселе. А былайда къарачайча сёлеше эселе, накъырда эте эселе, нарт сёзлени айта эселе, ол аны ангылагъан да этмейди, билген да этмейди, ол алагъа башхады, чужойду, алай болуб къалады. Ана тилни деб кесини аны ючюн айтылады. Потому что ананы сютю бла биргелей сингнген эди, къайсы болса да тил. Сора къуп-къуру, ол хотя бы школгъа барыб тебрегенчиге дери орус сёз, бир сёзчюкню билмей къойса сабийибиз, кесибизни хар бирибизни сабий, ол заманда бир кесек чот игирек болур эди. Тюгюл былай хаталы болуб къалмай. Аллах айтса, Аллах айтса, мен алай айтхым келеди. Миллет уяна башлагъанды. Кесин сюерге. Кесин дегеним, тилин, тинин, адетлерин сюерге юрене башлагъанды. Вот сен, мен, башхала айта турмасакъ, ала ол зат боллукъ тюл эди. Айта, кёргюзе, сёз ючюн, энди ма бу видеоланы снимать этген заманда къарачайча снимать этгенликге адам кёб къарай болмаз, сёз ючюн. Ол, сюе эсенг башха каналда эт да, орусча да эт, сёз ючюн, башхаланы. Алай а ол бир канал амалсыз къуп-къуру къарачайча болургъа керекди. Ол сенде иги да ол.